5 миллионов жителей. Ну да. А Россия 160 миллионов. Ну это Только больше. в Москве живет 25 миллионов. Хоть без автомата они все равно возьмут нас. Лучше договориться, что... To jest 58 dzień naszej autostopowej podróży z Katowic do Adelaide. Ewa już zaczęła pracować, ogarnia ubezpieczenie. Jak ci idzie? Jestem w trakcie. No, jest w trakcie, bo generalnie my mamy ubezpieczenie w ten sposób, że z racji tego, że było tanie, to kupiliśmy sobie takie ubezpieczenie, że 1,5 miesiąca ono działa za granicą przez... Ono generalnie ma ważność 6 miesięcy, czy nawet roku. Czyli, że jeżeli jesteś w Polsce i jedziesz na 1,5 miesiąca gdziekolwiek, większość krajów, no to to ubezpieczenie działa. I potem musisz wrócić do Polski, nawet na 1 dzień, no i wyjeżdżasz z powrotem i ono znowu działa. Więc 1,5 miesiąca nam się skończyło. Okazało się, że nie doczytaliśmy i chcemy zwrot pieniędzy. Już miałem wcześniej z tym ubezpieczycielem do czynienia, więc zwracają pieniądze, także są spoko. Z czego my to mieliśmy? Z Ergo Hesti chyba, tak mi się wydaje. Więc jest to spoko ubezpieczenie. No tylko po prostu do nas akurat nie pasujące, więc będziemy je zmieniać. No plan na dzisiaj jest taki, że porobimy trochę. Już nawet jakiś tam się zarys planu stworzył. Wczoraj jak wróciliśmy z tego targu, no to kurczę, już było późno, więc finalnie w sumie wszyscy wczoraj wstali o 12, nie? Także my tylko zdążyliśmy pojechać na ten targ, potem trochę posiedzieć wspólnie, no i w zasadzie był koniec dnia. Nie wiem, jakoś tak te dni, Ewa, tutaj lecą. A ty jak myślisz? Mi się to w ogóle bardzo podoba. Tak się czuję jak w domu. Ze względu na to, że Że są Polacy. tak, że z jednej strony są to Polacy, a z drugiej strony są to tak ciepli i życzliwi ludzie, z którymi mamy podobną wrażliwość i czuję, że faktycznie jakby jest to też małżeństwo, też ma bardzo obfitą historię swojego życia. Ja czuję też taką bliskość wrażliwościową, emocjonalną z Mają. I doceniam poczucie humoru Łukasza i widzę też punkty wspólne Łukasza i Kuby. Także bardzo miło się uczestniczy w takiej rodzinie. Tym bardziej, że wczoraj też z Mają liczyłyśmy, że w sumie mogłabym być jej córką. Tak? Także Czemu? bo ona jest od 2 lata młodsza od mojej mamy. Serio? A ile twoja mama miała lat, jak urodziła? 22. 22. No tak, no bo ona jest starsza od Łukasza. Ale kilka lat to nie jest dużo, nie wiem tam dużej różnicy. A on jest który rocznik? Nie, on ma O. 40 parę. No, w każdym razie są starsi trochę, nie? Ale jakoś tak mamy wspólny vibe. Mają fajne miejsce naprawdę. I miło było ich poznać, tak. I miło tu być. Jutro wyjeżdżamy. Jak to? No i to jest środa i jedziemy do Tbilisi. No ale że wyjeżdżamy stąd na zawsze? No nie, w ogóle akcja jest taka, że zostawiamy u nich czarango i kilka rzeczy. No, żeby się w sumie spotkać z jednej strony, żeby tego nie wysyłać do Polski. No i oni powiedzieli, że spoko. Także to też git. Ten lot mamy 20 do Kazachstanu, także jeszcze dzisiaj ogarniemy resztę workawayów. Napiszemy do wszystkich, żeby się spotkać gdzieś z kimś w Armenii. Chociaż na te 1,5 tygodnia, 2 tygodnie. No a reszta się już zarysuje. Fajne gospodarstwo, także będzie co robić na pewno. Wstajemy chyba. Ale tu się tak fajnie leży, w sensie kołdra jest fajna i w ogóle łóżko jest super i miejsce mamy takie, że szok. Jakoś tak kurczę, nie wiem, po polsku tutaj jest i to jest takie fajne, że póki co z Ewą jedyny kraj do życia, który my tak stwierdziliśmy, że jest najlepszy, to jest Polska. O, no dobra, to póki się renderuje film, to napiszę jeszcze do ludzi z Workawaya, bo napisaliśmy póki co do 2 i jest to, kurczę, no dosyć niedobrze, bo my za kilka dni będziemy prawdopodobnie jechać do tej Armenii, nie? Także słabo trochę. No i nic, kurczę, kamera taka, ale to może sobie przesuniemy, co? No, i od razu lepiej. No, także mamy tutaj... Ostatnio nawet na live'ie pokazywałem, jakie mamy.
Jakie my mamy tam hasło? Którego byliśmy dopiero w kilku krajach, a już mamy... przepraszam, już mamy jakieś karty. Jedne, drugie, trzecie z Istambułu. Plus dodatkowo... tutaj Ewa, mam talon na masaż. Ode mnie skonstruowany. Jedną... No i ranek. Fajnie, cieszę się, że dzisiaj nam się udało wcześniej wstać. W sensie, kurde, no położyłem się o 2 klasycznie. To nie jest tak, że jakoś mega wcześniej wstałem, ale z racji tego, że nie wiem, bo jakoś tak bardziej zorganizowany jestem. Dobry dzień, dobra utra. Dobry. Jak u was? Słuchaj, co? Pogoda chujowa u nas. Nie mógł przyjść. Тут ничего. Как я приехал, так дождь пришел, как так. 2 дня не подал, что мы поработали, опять пришел. Robotnicy przyszli. Będziemy działać dzisiaj. Tak, ale oni dzisiaj nie będą robić. Czemu? Bo oni tak mają, zawsze pierwszy dzień przyjadą pogadać. To jest pokazać. Naprawdę? Pokazać. Ale że popracują mało, czy nie popracują nic? Chyba w ogóle chyba cię nic. To jest taki dzień dla nich, oni zapomnieli po prostu jak to był ostatni raz i coś do roboty. A ja muszę sobie przypomnieć. Muszę sobie przypomnieć robotnicy, co zrobili. Ale nie będzie. Nie wiem. Traktor miał być, no miał tu przedziałać, знаешь, kopać fundamenty, bo tam тоже, tam się Tam oświetli, fundamenty miały być. zabór rozebrany. Nic, podłączę ten telefon. Zjemy i będziemy działać, nie? Zaraz się tam... Tak. Żeby kupić za... Co Ewa dostałaś? Tą nową Znaczy- odmianę winogron? Zostało to przyniesione. Dostałaś nową? Kiść, nawet kilka kiści winogron, takich... Sąsiada. Takie trójkątne. Ja myślałam, że to papryczki, bo mają taki kształt papryczkowy. A się okazało, że to winogron. Winogrono takie sąsiad przyniósł. Słodziutkie. Że hej. No i generalnie tak tutaj trochę funkcjonuje. W sumie, że jeden sąsiad drugiemu sąsiadowi coś tam przyniesie, posiedzą, pogadają. No i tak. Ten sąsiad przyniósł winogrona. No i spoko. Taka kurczę serdeczność sąsiedzka z drugiej strony. Nie? Wygwizdów to trzeba też sobie radzić jakoś w sumie, nie? A z drugiej strony jakoś tak lepsze są kontakty w takich miejscach niż w miastach. I to jest spoko. W mieście nic nie dostaniesz. No, w mieście nic nie dostaniesz, to prawda. I tam Ale to nie tylko tutaj, generalnie w Polsce tak jest. w gorodzie, od sąsiada ty niczego nie pouczysz, tylko w zuby. W Zubry, da. A w siele wsie dopomagają sobie. Dokładnie. No. Nic, no nie wiem. Idziemy tam, to byś mi pokazał tylko jak tam robota i pójdziemy, no. Podróż będę, ja idę. Taki dzbanuszek, że tam dawało się pieprz, Sobie tylko gumiaki wezmę, czy mi niepotrzebne? Jak chcesz, możesz te, może, jaki ty masz numer? 43. No to te ci wejdą, te jak coś. Te. Dobra. One są A tam nie będzie gliny? Nie będzie tam Ale gliny? One będą wygodniejsze, bo to chodzi, że do roboty będą. Jak chcesz, to sobie zagramy. Albo czekaj. Da. Tutaj jeszcze jest inny pan, który bardzo lubi pogadać po nocy. 29. 29. У мене 28. 28. Тебе ты что хочешь говорить? A, no to Я spoko. шучу, у меня шутки такие, потом поймешь. No, хорошо. No i dobra, no jesteśmy tu z panem. Gena Będziemy wie, co pracować. trzeba robić. Ta? Gena wie. Ty Ty mnie nie wskażу. Да, конечно, конечно. Знаешь что? По-русски понимаешь, да? Ну, Вот чё-то здесь- понимаю, да. Вот здесь труба. Здесь надо медленно. Robotę понимаю. Хорошо. Нам надо разгрузить блоки. Вот Лукаш, покажет, иди. Вот Да.
Lukasz, pogadź, ja скажу. Хорошо, хорошо. Wszystko nie nas. No i dobra, będziemy pracować. Ты просто, если разговор хочешь со мной, даже телефон... No, ja работал когда. Jak chcesz, Jakub, takie buty, Nie, no to są spoko. tak? Tak, to są okej. Okej? Tak, Tak, tak. okej. Как Dobra. тебе удобно будет, так. Рукавицы, если надо, попроси. Рукавицы. Ну, рукавицы, да. Понял, понял. Ну, это польский, российский, это подобно, и потому я понимаю. Да, ну Рукавицы на польский, это будет рękawice. Вот один пример скажу. Лукаш говорит у Валера, седай. Да, А не седай, а полка садись. siedzi. Druga łopata, Spoko. drugi szpadę. No bo to jednej i drugiej strony trzeba zrobić taki ten. Obkopać to. Popatrz, czy widać było fundament, wiesz? Здесь надо этот, осторожно, чтобы труба. A, Ta truba. tu trzeba uważać, Trupeczka. tutaj idzie Вот ta, здесь Rura z wodą, no. вот такой найдем. И это будет очень глубоко, потому что это годами. Da, da, da. Давай здесь вместе будем, только осторожно. Очень Да, хорошо, понял. А то потом Лука начнет кричать, тут знаешь, он как кричит? Да, да, да. Тбилиси доходит до его голос. No i dobra, generalnie chodzi o to, że tu trzeba to podkopać. Ta moja żona. Jeszcze nie miałem ze sobą pracownika poza Ewą, także jestem podekscytowany trochę. To trzeba obkopać. Tu już gościu zaczął. Что говорю, понимаешь? Ja понимаю. Jak ty chcesz говорить na ruski, ty możesz do mnie, a ja wskażу. Очень хорошо. No i spoko. Холодно. Холодно. Jest chłodna, jest. Chłodno. Там Ja jestem очень ubrana. холодно, позже, чем здесь. Tak, teraz jest zimno. Tak, też chłodno. No. Очень хорошо. Jak to góry. I potem... I co, tu dookoła. Da, da. Вот это не лучше будет. A, balszy. All the way from East St. Louis to town. Pan jest bardzo rozmowny. Porozmawialiśmy sobie o historii. No ale mój rosyjski to taki średni. And I did not have but one lousy dime. Это mój pierwszy raz, jak ja работам z Gruzinem. Mówię, że to mój pierwszy raz, kiedy pracuję z Gruzinem. Это Polski-Gruziński Союз. Rising, and I wonder what's gonna come of me. And now, when I die, Generalnie chodzi o to, że trzeba to wykopać, przenieść trochę tak, żeby nie było krzywo. No a potem postawimy tu nową bramę. Pytanie, czy to zrobimy dzisiaj, no ale na pewno to podkopiemy i będziemy to przenosić, tylko standardowo trzeba uważać, bo to jest rura z wodą. Ale jest taki klasyk chyba. Już któryś raz to robię i Что ты kopiemy. так работаешь, это... Почему ты не W оденешь? sneakersach. Пока не надо, у меня штаны, если что, в бугре. Оденься, ну смотри, ты все грязное. Ты думаешь, Не стиральная надо. машина Это есть? новые No, bo ja się ботинки. faktycznie Давай, ubrał. оденься. Еще купил. A już wcześniej myślałem właśnie, już wcześniej myślałem, żebym się tak ubrał. Не, Гена, иди. No смотри на меня. Неудобно перед ними. Nie, to moje Так roboty. неудобно, ну рабочие люди. Я Рабочие быстро люди. А он переоденусь тебе в бугре. сказал, где они едут? Da, na Kazachstan. А он не знает, что На они Казахстан, автостопом Узбекистан. приехали здесь? На Autostopem, da, z Polszy. А знаешь, где они едут? Куда направление у них? Казахстан много. Na Australię my jadą. Они до Австралии едут. О, Przez мало. Indię, Birmę, Tajlandię, Malezję. На чем, на чем? Na autostop. No można. Да, да, конечно, ну, я так не рискну. Dobra, pan mnie będzie na Facebooku zapraszał. Dobra, nie wyrendrował mi się film. Wydajcie mi 2 minuty. Иди, не проблема. Jakub pracuje na zewnątrz, ja pracuję w środku. Teraz dokonuje się czyszczenie tych przestrzeni dookoła kafelkowych, bo dzisiaj będą tutaj, to się nazywa fugi. Kuba będzie silikonował, albo nie fugi. No myślę, że tutaj w tym miejscu właśnie będzie po prostu silikon, więc trzeba to wyczyścić z resztek poremontowych i będzie coraz piękniej i ładniej, także to jest moje zadanie na teraz. Potem się będą pojawiać kolejne zadania, a teraz szoruję detergentem z Izraela, który ponoć jest niezwykle dobry i faktycznie sprawdza się wyśmienicie.
tam praca? No zrobiliśmy. Bez mikrofonu pierwszy raz z tej kamery swoją drogą. Bo nie wiem gdzie jest. No ale... No tu jest podkopane. Tak, to Tu jest rura, tu nawet widać ją jak coś. Bośmy ją tak trochę wykopali. Tutaj nie wiadomo gdzie się kończy beton. no. Ale dosyć sporo Ja tego myślę, wykopaliśmy, że... Jak już G nakopie, ja myślę, że tutaj też to już trzeba wszystko, jak chce wam się chciało to wszystko tutaj wykopać, Do końca. to trzeba odkopać, tu gdzie jest woda No. i tutaj, dlatego że to, tu będziemy przerabiać, nie? Tutaj trzeba odkopać. O. Tu idzie tu woda, ona idzie tu ją odetniemy, czyli tak dotąd, o tak. A potem to będzie zasypywał z powrotem. Tak, jak to przerobię, nie? Czyli To tak zasyp- samo jak tu. Tak tutaj, Że no. tu to wykopiemy No i i tutaj zostawimy. tą ziemię daleko, bo ciągnik później Ja bym przyjedzie. sobie to sam zrobił, bo on się tak rozgaduje mocno. Coś on mówi, nie rób tego, zaczekaj, spokojnie. W sensie fajnie, tylko po prostu jakby to się dłuży, nie? Uważaj jak kopiesz, bo Bo tu rura jest. idą węże. I to idą dwa główne węże z głównej wody. No to taka klasyczna robota raczej, to wykopywanie, żeby tylko rury nie rozwalić, nie? No, także taka klasyczna. A to pod płytki idzie. No to zaraz będziemy odkopywać. A jak tu dziwnie pachnie, a jak ci Ewa idzie? Powoli. A co to, czyścisz, żeby można było fugi podłożyć? No, a przy okazji gdzieś tam dookoła też to się da zadrzeć. No bo to jeśli chodzi o... No bo one co, będą tu i tu. Tak, i tylko tyle. No. Jeszcze I tu. są białe smugi przy tym. Że no taka budowlana robota stricte. Budowlana robota. Swoją drogą nie wiemy kiedy pojedziemy. Myślałem, że jutro, ale okazało się, że nie. Więc... No kurczę, no nic nie wiadomo. Jest to Mogą miło się bardzo. zmienić. Ja bym to została na tyle, ile się da. No zależy jaka praca będzie, jak nie będzie nic do roboty, wiesz, czy coś. Nie no, ale jego praca jest... No ale do Armenii jeszcze. A tu tutaj ten pukał. Nie, to zostawione drzwi. Звезда буде. No i dobra. I tak Ева, а ти не хочеш? Idę. Chodź, napijemy się kawy. Иду, говорит, да? Иду. Idę. Я прошлую жизнь поляк был. Да. A to Kaukaz. O nie, to Kaukaz. Нет, ну, где мы раньше жили, так высоко, что 5 районов видно оттуда. А, окей, Русские окей. там сделали вышка и наблюдали через бинокль. Такой. Понял. У меня сейчас времени нету, а то я вас отвез бы, показал бы. No, Еще tak надо cztery. хорошая погода, что Кавказские горы увидеть, фотографии. Daj, посмотрите, хорошо. Ну, если погода, солнца не будет, так не будет. Сколько будешь здесь? Долго будешь? Nie знаю. Ja wskazał to do kamery 2 minuty nazad. Jak ja nie wiem. Ile my tu będziemy, Вот Ewa? Ile если my в tu следующий będziemy? раз приедешь, Chcecie, będziemy. Ja nie wiem. To później namiot się przeprowadzić. Możemy do tego wejść, do tego prędzego если в следующий раз приедешь, вот Znaczy, czy była być pogoda, nie? Bo my do Armenii jeszcze chcieliśmy pojechać, więc do tego 5, a potem pewnie pojedziemy. поляки были со мной в армии, турки были со мной в армии, A kuda byli? Kuda? в России. W Rosji. И были такие. A on pan był 12 lat w Вот это lotnictwie. закрытый, вот это закрытый, хотел отрезать этого. Вот это. И у меня сейчас друзья, сейчас общаюсь по телефону. 2 года мы вот так были, вместе были. A Katura to wojna była. Katura wojna. Нет. Nie wojna. Это я 69-го года рождения. И когда мне исполнилось 18, A, okej. 18, мне повезли. 18, 2 года там был, 20 лет. И гулял русскими девушками. И все, война не была. Война не была. Когда я был, война не была. После меня была война. И здесь уже война была. Когда я там был, здесь уже война была. И последняя война в Грузии была в 2008. Значит, 2025, 2008 русские бомбили нас. Мы хорошие подготовили были. Их самолеты упали. Эти русские генералы пьяные были и думали, что наши самолеты. Потом позвали оттуда Путин. Путин президентом не был. Медведев был президентом. Вы уволены все. И
Через 5 дней остановится война. Но земли 20% отнимали нас. Силой взяли, это наши говорят. Вот Грузия 5 миллионов жителей, No da. а Россия 160 миллионов. No i to Только в Москве живет 25 миллионов. Ход без автомата, они все равно возьмут нас. Лучше договориться, что А в Тбилиси сколько людей живет? 1,5 миллиона. 1,5 миллиона. Только- Где-то 30% людей. Там же не грузины живут, там живут греки, поляки, Ну все. все 1,5 миллиона. Ну, грузины вообще в мире, вот в Турции, Израиль, Европе, 7 миллионов грузинов в мире. Мы не хотим уехать друг. Армяне любят. Армяне уезжают, в России живут, в Франции живут, в Америке живут. Мы так не можем. А Потому сколько тебе лет? Сколько тебе лет? Сколько тебе лет? Это что? Сколько тебе лет? Тебя? 56. Лет? 56? От 1969 года рождения. На Фейсбуке у меня есть. Да. Pa. A tu jest piwnica. On mówił, że to nawet wytrzyma bombę atomową. Ja посмотрел. Oj. No to glina jest w większości. I takie bloki 30-centymetrowe. Tu będzie piwnica. Tylko trzeba uważać. A być można walnąć w głowę. No i co, to torze. Это пока цемент не уберем, это невозможно. А, Цемент окей. упадет. А, окей. Немного отдохнет, тогда расстегни. Отдохни немного, пока Лукаш приедет. Хорошо. Может, Майя знает. A kuda on pojechał? Знаешь? Не сказал. Na город. Я пока это отложил, это будет, я освободил. A, okej. Tu jeszcze jest kukurydza, którą Łukasz posadził. Nie dlatego, żeby coś z niej mieć, tylko dlatego, że tu wcześniej było takie zielsko, trawa i w zasadzie nic tu nie było. Zarośnięte fest. A kukurydza jest dosyć taka inwazyjna, więc jak ją posadzisz, to ona po prostu wybije wszystko i nic tutaj więcej nie wyrośnie. Więc posadził tu kukurydzę. No i co? No i sobie rośnie. Potem to zbiera, a mówił, że sprzeda. Nie ma tego dużo, ale z drugiej strony na poprzednim wolontariacie jak pracowaliśmy, to oni mieli może troszkę więcej, a z tego żyli, także. No to pasza dla zwierząt w głównej części. Tam jeszcze jest. No plac budowy. Czekamy na Łukasza i dalsze instrukcje. A, to beton. Вот это надо цемент это. А, цемент. Бетон, вот это бетон. A to potem... No i dobra. Czyścisz? No to chyba z tym raczej nie da nic zrobić, tak jak mówiłaś, papierem ściernym. No ale wiesz, że to było tam dużo takiego. Dobra, czytaj. Mam tej kamery, nie. To ja pójdziemy tam. Подожди, как сделать? Подожди. Ja nie. O, to ciężkie. Подожди, вот лестница. Jest okej, mam nadzieję, że nie zlecę. Jeszcze 10. Czekaj, ja sobie to tak zrobię. Zrobię to tak. Proszę. Dobrze. Chodźcie, panie. A, z tego się lobio robi.
A lobio to jest to, co ja jem. Tak, oni czasami to w chlebku robią albo w zwykłej misce. Chcę wyczyścić. On mi nawet powiedział, wyczyść se ręce. Ja mówię, to ty też wyczyść ręce. A on, nie, ja nie potrzebuję. A to będzie na ten beton, żeby go przykryć. No mokry, mokry. Da? Przyjechał ktoś? Nie. Jedna paleta poszła w 7 minut. Zobaczymy, czy tam zrobimy w 6. Raczej się nie uda tego zrobić w 6 minut. Ale pan się mnie pytał, czy Putin jest moim dziadkiem. Ja mu powiedziałem, że mój dziadek jest w KGB. I co, my dajemy to tu? I 8 sztuk ze przyniosł. 8 sztuk. No dobra. To jeszcze 8. A ładne nada. Stalin. I Stalin i Putin. I Gorbaczow. A Gorbaczow. A on żył od Gorbaczow. Nie, umarł. No, Gorbaczow nie żyje. Pan, z którym rozmawiam, nie lubi Stalina. No tak jak był w Kutaisi, ja смотрю, как это fabryka imienia Stalina. I co, tym razem była współpraca polsko-polska przy plackach, czy jednak stworzyła się je własnymi rękami? Nie, ja tak naprawdę tylko posoliłam. A, czyli po prostu dałaś pomysł, jeśli chodzi o placki. No dobra. A jak smakuje mewa? Doskonale. Doskonale. Ja przez te 10 lat, jak pracowałem w Anglii, Nigdy nie jadliśmy placków. wiesz co, teraz przez te 2 miesiące niecałe, jak jesteśmy w podróży, ja jadłem 3 albo 4 razy placki ziemniaczane. No, to są nasze... Ja wcześniej jakieś risotto sobie zrobiłem w Anglii, 4. Ja wcześniej sobie jakieś risotto w Anglii robiłem, albo wiesz, coś takiego szybkiego, a tutaj placki. I w sumie smakują mi, a i Turkom smakowały placki ziemniaczane i Wszystkim, no. no jakoś tak, I można etap. nie wiem, coś w tych plackach jest, się okazuje. Malcone i ja To jest coś, co Polak ma w podróży do zaoferowania, placki ziemniaczane, ziemniaki i cebule. Mamy przerwę teraz generalnie, a przerzuciliśmy w końcu te pustaki, które są tam. Trzeba jeszcze wykopać rów. No i zobaczymy, co dalej. Generalnie jest tu dużo pracy, no to polsko-gruzińska budowa. Więc jakby no jest tego tam sporo. Ja potem pokażę dokładnie, o co tam chodzi i co to w ogóle jest i po co to jest. I tam maconi покупаю я dla 50. I tak, są 2 szkoły jedzenia placków i każdy o tym wie. A tu nie zachodzę. Zwykłe placki ziemniaczane ze śmietaną i placki z cukrem. Ja placki z cukrem widziałem tylko i wyłącznie w Pawłowicach, gdzie mąż mojej mamy się zajada tym. Ja nigdy nie próbowałem, bo się bałem. Bo dla mnie jakby ziemniak nie powinien być słodki. I teraz pytanie do wszystkich, którzy to oglądają, w zasadzie do was. Kto jadł kiedyś placki ziemniaczane z cukrem? Przyznawać się. Też z drugiej strony już mówiłem o tym, że ananas na pizzy to jest okej, no bo wtedy to po prostu nie powinno się nazywać pizza. No to może jak placki ziemniaczane z cukrem, to wtedy to już nie są placki ziemniaczane, tylko to jest jakaś nowa potrawa. Brat uczony, no tam pastuch jest. Się ładnie robią. I этот брат привозит Ten ma сюда, czas. его сестре, это молоко. No dobra, opowiadaj tam. I tak mijają godziny łuskania fasoli, że aż przypomina mi się książka Wiesława Myśliwskiego o tytule Traktat o łuskaniu fasoli. Czeka ona na mnie w czytniku e-booków, który mam ze sobą, ale nie używam, bo jakoś zawsze w tym niedoborze czasu funkcjonujemy i w niedoborze zasobów na to, ale może dzisiaj przyjdzie ten dzień, kiedy faktycznie tam zajrzę, bo póki co czytałam dopiero fragmenty. W ogóle bardzo mi się podoba literatura, jaką Wiesław Myśliwski napisał. Jego język, bo nigdy nie czytałam całego dzieła. Traktat kiedyś tam zaczęłam,
plus jakieś fragmenty. Także mam nadzieję, że nadejdzie ten dzień, kiedy będę mogła z radością i siłą czytać. A póki co muskam fasolę. Bardzo jest to przyjemne. Ona jest już taka wyschnięta, więc tak łatwo schodzi. Ta łupinka, ziarenka po prostu wpadają do miseczki. I tak. Dzisiaj nie było zbytnio dużo pracy z racji tego, że kurczę, zaczął padać deszcz. I kurczę, nie wiem do końca jak to jest w tych regionach, ale tutaj u naszego gospodarza z Polski to wygląda następująco, że jak no przede mną jest jakby jego działka, więc jak tu zacznie padać, no to tam na tej działce nie da się przejść. Myśmy przechodzili w takich gumiakach, no i nawet widać, że się do niego coś przyczepiło. To teraz, jak ja bym tam wyszedł, no dobra, to może nawet wyjdźmy. Tylko kurczę, gumiaki nieprzystosowane. A tych swoich to aż strach założyć, no dobra. Ale generalnie leje tutaj. I tak naszła mnie taka myśl, że w sumie fajnie sobie czasami pobyć. No, srogo leje. Tak mnie naszła myśl, że w sumie fajnie sobie czasami pobyć w ciepłym miejscu, wśród ludzi, którzy mówią po polsku, że jest to takie wartościowe, bo my w sumie mamy już prawie 60. dzień podróży. Pada na mnie, ale spoko. My już mamy prawie 60. dzień podróży, a my w zasadzie tak rzadko mówimy po polsku z racji tego, że Turcja, z racji tego, że Gruzja i jakby szukamy jakichś Polaków, żeby można było pogadać, bo jednak ten ojczysty język jest taki naprawdę, no w tym ojczystym języku przekażesz trochę więcej informacji, takie głębsze rozmowy są i tak dalej. I jakby my cały czas szukamy tego, szukamy takiej namiastki polskości i jest to fajne. Tak samo Ewa mówi, że jej brakuje Polski. Brakuje jej Polski z racji tego, że chce tutaj być, chce być tutaj jak najdłużej wśród tych ludzi, u tego hosta, który mówi po polsku. No jest to takie kurcze wartościowe i póki co no można powiedzieć, że to jest taki azyl, że to miejsce jest takim azylem, że złapaliśmy może nawet nie kryzys, ale taką pierwszą wzmiankę o tym, że to jest jednak kurczę podróż roczna, jeżeli nawet nie dłużej. Ja najdłużej na wyprawie byłem 5-6 miesięcy i pamiętam, że faktycznie brakowało mi tego porozmawiania po polsku. Nauczyłem się mówić po hiszpańsku, jak byłem w Ameryce Południowej przez te 6 miesięcy, ale ja rozmawiałem non-stop po tym hiszpańsku. Jakby ta kultura Ameryki Południowej no była tak mocna, że po prostu łatwiej mi przyszło się nauczyć, ale nie mówiłem prawie w ogóle po polsku i jest coś takiego, że jest kryzys po prostu w podróży. Że w pewnym momencie chcesz wracać, że masz takie coś, że to nie ma sensu i szczególnie jak jesteś sam. Bo jeszcze jak jesteś z drugą osobą, no to jakoś to przegadacie, ale my już mieliśmy jakieś takie myśli, żeby wracać do Polski, czy nie żeby na stałe, ale jakbyśmy wrócili, no to kurczę, to byśmy przez całe życie mieli coś takiego, że nie zrealizowaliśmy tego marzenia, które mieliśmy, żeby dojechać do Australii. I to też jest takim paliwem motywacyjnym, ale jeśli chodzi o same kryzysy, no to one się zdarzają. I dobrze jest mieć naprawdę takie miejsce, gdzie można odpocząć, posiedzieć po prostu, porozmawiać po polsku, to też jest ważne. Albo odseparować się od tej osoby, z którą spędzasz cały czas, bo spędzasz z nią 24 godziny na dobę i fajnie mieć taki punkt odniesienia, że siedzisz w trójkę, tak jak my tam siedzimy w trójkę i łapiemy takie zupełnie nowe perspektywy, rozmawiając z osobą trzecią po polsku, bo Ewa normalnie po angielsku no nie jest w stanie się tak otworzyć, bo dopiero w tej podróży zaczęła mówić po angielsku, więc łapiemy też taki wspólny punkt odniesienia, rozmawiając po tym polsku i
No i kurczę, fajnie tu być, naprawdę. Może to nie jest jakiś taki ciekawy odcinek pod względem tego, jak wygląda wolontariat w Gruzji, no bo tam porozmawialiśmy tylko z kilkoma Gruzinami, nie? Ale to dla nas jest fizycznie potrzebne, bo my się tu czujemy dobrze. I też zdałem sobie tak sprawę, że nie każdy odcinek chyba będzie taki na równym poziomie. Że niektóre będą ciekawsze, inne nie, ale chyba takie jest życie, nie? Że czasami jest tak, że po prostu jest no taka rutyna i taka proza życia. I to jest chyba takie najbardziej ważne w tym, że to jest prawdziwe. I dostajemy czasami jakieś komentarze, żeby zmienić to, ale pod tym względem to się raczej nie zmieni, że będziemy się naprawdę starali tak tworzyć taki content no prawdziwy. I to zawsze będziemy my. Miejmy nadzieję. No i to jest coś takiego, co mnie złapało w sobie tutaj w tych górach. Takie przemyślenie w tym deszczu. Tam nasza robota. Wracam, bo zmokłem już cały. Kamera zmokła.